28 ҫул каялла Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ОМОН йӗркеленнӗ. Тепӗр ҫултанах ятарлӑ отрядра инженерипе техника уйрӑмне туса хунӑ. Уйрӑмӑн тӗп тӗллевӗ сирпӗнекен япаласене тупса палӑртасси, вӗсене сиенсӗрлетесси. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ саперпа кинолог ӗҫӗпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Вӗрентӳ сценарийӗ тӑрӑх иккӗлентерекен япала тупнӑ тесе хыпар килнӗ. Ушкӑн тӳрех ҫула тухать. Вӗсемпе пӗрле Рикса йытӑ та. Хуҫипе вӗсем пӗр ҫыхӑра ӗҫлеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хусканусемпе калаҫаҫҫӗ. Хорошо, молодец! Хорошо! Эпир ҫак Чувашинче ӗнтӗ пирӗн подразделени по штатным боеприпасам ӗҫлетпӗр эпир. Пирӗнсӗр пуҫне тата пур ФСБсем, вӗсем по самодельным устройствам ӗҫлеҫҫӗ. Эпир кашни кун пирӗн дежурный сапер дежурит. Выходной, не выходной, пирӗн кашни суткара дежурный сапер, кинолог, пирӗн группа дежурит. Куллен тимлекен ушкӑнсӑр пуҫне резерв пур. Ӑна республикӑра инкек пулсан явӑҫтараҫҫӗ. Мирлӗ вӑхӑтра та саперсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Сӑмахран, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи хатӗрсене халӗ те тупаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫулсем тунӑ чухне кун пекки пулать. Ҫапах юлашки вӑхӑтра суя шӑнкӑравсем чылай, пӗлтерет аслӑ инженер-сапер. Вӗсем интернетпа, ҫырупа килеҫҫӗ. Унӑн анонимный звоноксем пулаҫҫӗ. Вот шкулсем, больницасене как будто заминированы тесе. Суя вызовсем ҫавсемпе пулаҫҫӗ. А так ӗнтӗ пирӗн сумкӑсем манса хӑвараҫҫӗ. Вӗсен вот подозрительный сумкӑсем пулаҫҫӗ. Гранатӑсем тухаҫҫӗ таҫтан. Унта вот снарядсем. Ҫав все равно ҫук-ҫук та тухкалаҫ. Малалла ӑна сиенсӗрлетмелле, тепӗр чухне ҫакна вырӑнтах тума тивет. Ку ӗҫре йӑнӑш тума юрамасть. Саперсем ҫакна кашни самантрах шута илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин.